Ciccio Non si stanna per Dio Che fai? Satana Va bene esplosione Li voglio anch'io Li voglio anch'io Questi sono gli incantesimi della ciccia Scuola dei rotolini Ma Guardalo Guardalo laggi come è fiero Madonna Io adesso mi metto a fare Una scuola di magia ombri Su D&D La scuola dei rotolini Se non sei in sovrappeso Non puoi apprendere questa scuola Ma proprio Sto piangendo Non posso rimettere gli occhiali Oddio Cristo Ma poi è bellissimo Con tutto l'acqua Proprio crasso Con la ciccia che fa E' un airbag Ha usato la ciccia a suo vantaggio Ma infatti Sì No non lo fa Ma quanto lo adoro No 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 from me sei stata bravissima Basta Guardalo Guardalo No è bellissimo Ci sono sti incantesimi? Io mando a f***lo la fede Io ve lo dico Io ve lo dico Sì Attra